better put up yuh money pon di road. Yuh nuh safe, yuh know, man. Just put yuh money inna yuh purse. When yuh go somewhere, yuh check it. Nuh check it yah so. Lord have mercy! Jesus, help me! Lord have mercy! Jesus, help me! Talk Up, Talk Up TV, on the scene of a robbery that just occurred. We have a young girl here that just got robbed. What's your name? Alicia. Alicia. So I heard you were scared to death. Yes. I was walking down the road and the man see mi and grab mi purse. And the Rasta man, him stand up and him nah do nothing. He was chopping, but he stand up and see when the man rob my purse and run away. And I was bawling out, "Help, Jesus Christ, Jesus Christ, help me." You were crying for Jesus? Yes. So where did that man came from that rob you? Come from out a bush. Somewhere, mi nuh know where him jump from. And do you have any, can you describe him? Yes, him tall. And him have on one kerchief over him mouth and him have on one hat. All right, thank you. Back to you, Talk Up, Talk Up TV Live. Blazing, aye. Everything good, aye? All right. You know, we heard you were on the scene of a robbery with a young girl. What take place? I never deh pon di scene, no. I deh yah so a chop a grass, yuh know. Wah yuh a talk bout now? Well, the girl just tell us that you were here and you did not do anything. About what? About the robbery. She was shouting, "Oh, Jesus, help me, Jesus, Jesus, help me," and you just stand there and watch her get robbed. No, hear wah now. I name Rasta. And if yuh bawl out Jesus Christ, I deh a look too, 'cause mi waan see Jesus Christ, I never see him yet. So I a look if Jesus Christ go come help him. Mi never know seh if him did waan I help him, coulda seh Rasta. Him nuh seh Rasta. Him just a seh, "Jesus Christ, Jesus Christ." So mi a look fi Jesus Christ too. Mi a wonder if a Jesus Christ a tek it back from him or whatever. Mi just a look. Because him nuh call my attention to nothing. 'Cause mi a Rasta, yuh know, mi nuh fraid a people, yuh know. Yuh think a bwoy coulda rob I? Okay, you guys heard it. Yuh done know Richard Brown from Richard Brown Films. I am the filmmaker and the director, and this is Curious actor slash writer. So everything weh yuh watch pon di channel, yuh done know a him write it and mi film it. A big thing. Yuh know, a one team. Wi deh a Negril, which is our place. Most a di movie film a Negril. So yuh know, wi waan fi give thanks to all a di people dem who already subscribe, and fi di one dem weh nuh subscribe yet, jump on and subscribe, 'cause yuh done know it's a movement. It's no one person thing, it's a team effort. 'Cause yuh done know wi waan build Jamaica, fi mek Jamaica a better place. Yuh done know. Curious, fire us. Bag a ting go gwaan, yuh know. Yo, wi sorry seh di ting never did step up from earlier. Wi probably would have a piece a money, wi coulda do some delivery, some care packages, but it just catch up on a time wi part, wi a do some building, so whole a money frazzle out. But nuh worry yuhself. Continue stay tuned and give wi support and mek wi ting big. Dat mean seh wi can support each other and wi can help out wah a gwaan inna di place. Because nuff tings a gwaan now. Nuff tings out deh wi need fi achieve. Wi need fi have self-love. Yuh understand? And strength to each other, 'cause a so it go go, yuh know. If wi nuh do it dat way deh, it nah go work, yuh see it? Bun it down to di ground. Big up to all a di viewers dem from a long time weh stay tuned from day one, yuh understand? And who just a come on, and who nuh come on yet, subscribe and share. Tell a friend bout di ting dem and watch dem, yuh know? Continue, yuh know, it work, yuh see it? Bun it down. Big up di actor. Wah gwaan, Popeye Ranking. Come in, mek people dem see, yuh know. Yuh see di bout. Yeah, man, big up to everybody who support us. And right now, trust mi, mi a go support some a unu back, but mi cyaan support everybody.